Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Enak amat ya pagi-pagi ngopi, ngerokok sambil nyariin orang jalan kerja. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Mul, mul. Hahaha. Hahaha. Jam gak sik amat ya, udah jam 9 aja. Kagak ada orang yang berangkat kerja lagi apa ya? Resep aja gua kalau ngeliat orang berangkat kerja, kayaknya gimana gitu. Lah, rokok gua habis ini. Siapa yang ngisep ini? Perasaan gua baru ngisep 2 batang. Alamak, siapa kau rupanya? Kau mau maling ya? Masih muda, sudah jadi maling. Bagaimana tua kau nanti? Kagak bang. Saya baru ngontrak di sini sama Bang Doer. Oh, orang baru kau rupanya. Maaf, kukira maling. Soalnya wajahmu identik dengan maling jemuran. Oh iya, perkenalkan, aku mau si Raja Poltak dari Minyak Medan. Aku juga penghuni kontrakan Doer. Saya Mulyono bang, panggil aja Mul. Baguslah kalau begitu. Jadi aku punya teman ngobrol. Oh iya, nanti malam kita ngopi-ngopi di sini. Sekali kita menikmati si botol minuman. Nah, siap bang. Ada tarikannya kagak? Adalah tarikannya, CTB nyawak. Kesukaan saya tuh mah, tapi saya kagak punya duit bang. Ah, jangan bicara soal duit di depanku. Semua orang di sini tahu kalau aku si Raja Minyak dari Medan. Siap bang, siap. Ya sudah kalau gitu, aku istirahat dulu. Lumayan, ada teman baru. Kayaknya duitnya banyak tuh orang. Bisa ini mah kalau jual kesedihan. Gak. Bang Doer kemana ya? Lagi sama ceweknya kali ya? Ya susah ini mah minta duit buat beli rokok. Lah, di sini lu kagak keluar lu Mul. Mau keluar kemana? Rokok kagak, duit kagak. Kerja makanya Mul. Emang mau begini aja lu? Loh kagak bang, saya juga pengennya kerja kayak orang-orang. Tapi saat ini lagi pengen nyantai dulu. Iya, kelamaan nyantai mah ntar ujung-ujungnya jadi males Mul. Kagak lah bang. Bang, bagi rokok apa bang? Belum beli gua. Ini baru gua mau beli. Sini saya yang beliin. Tapi kembaliannya buat saya lagi ya. Iya, gua bawa duit pas banget ini. Dah. Yaudah, tapi harus setengah ya. Buset, join aja join. Lah, mau kemana lu Meng? Tahu nih Mang, bingung gua. Nah lu, pegangan tiang bang, kalau bingung. Dikata gua linglung kali. Nah lu siapa? Saya warga baru di sini bang. Oh, warga baru. Tapi kok muka lu kayak kagak asing ya? Kagak asing? Maksudnya pernah ngeliat saya gitu? Iya, mirip-mirip artis India muka lu bang. Ah, masa sih? Kayak Sarukan ya? Luan takur. Sabar geledek apa? Udah, jangan bercanda mulu. Lu bingung apa emang? Rumah lu rubuh, apa semen lu dicolong orang? Sabar kan kemarin jadi kenek gua. Nah ini dia minta cuti mang 2 hari. Sedangkan Bang Toil masih kerja. Oh, jadi lu nyari kenek buat gantiin Sabi selama 2 hari. Pas banget udah. Mul, jadi kenek 2 hari nih. Mau kagak lu? Kenek yang ngaduk-ngaduk pasir ya? Lah iya, yang nganter-nganterin ke tukang. Kagak bisa saya bang. Buset, tiba ngaduk pasir pakai segala kagak bisa. Ngaduk perempuan baru deh lu. Bisa ya? Kesukaan saya tuh mah. Mau kagak lu? Bukannya saya kagak mau bang, tapi susah bang kalau kagak punya basic nakerin pasir sama semen. Ntar kalau gua kurang semen, rubuh rumahnya abang ini. Lah, diajarin ntar sama Mang Toil, tukang gua bang. Susah udah caranya kalau kagak bisa bang. Udah sini beli rokok. Mulut udah asem banget ini, kayak ditabukin jin. Au, ngeles mulu lu. Nih, joinan aja nih, jangan arang paro. Iya. Buset, gua belum nyiup, udah tinggal dikit aja. Lu aus, Den? Ayo aja, belinya atuh. Lah, namanya juga duit sisa. Yang penting mah rokok meded. Wah, pas bener ada pasukan laler ijo. Mang, woi. Mang, woi. Buset, ngapa? Mang, cariin gua seorang kenek ke, Mang, buat besok. Iseh, pakai segala seorang. Lah, kan udah ada Sabil kenek lu, Meng. Cuti dia 2 hari, mau nengokin anaknya wisuda. Orang sini mah udah pada sibuk, Meng. Lu kalau mau nyari kenek di pangkalan 05 noh, banyak. Kenek mobil tuh mah. Kenek ngaduk pasir, Mang, buat bantuin tukang. Ilok, kagak nemu lu nyari kenek. Kan bocah-bocah yang lulus tahun kemarin masih banyak yang nganggur, Meng. Kagak ada yang mau, Mang. Katanya gengsi lulusan SMA ngaduk pasir. Tahu lah, oguan banget. Padahal kan lumayan hasil ngenekin buat beli peralatan ngelamar kerja daripada minta duit sama orang tua. Ya nggak, Lai? Setuju 9-10 gua. Lu aja ke, Mang, berdua jadi kenek gua. What? What? Apa? Nah, bareng dah. Lu kagak ngeliat seragam gue ini berdua? Wah, kagak menghargai aparat dia, Lai. Masa petugas sipil disuruh jadi kenek? Lah, daripada kagak mengapain, Mang. Ini yang begini nih. Dikata kagak mengapain kita, Den. Asal lu tahu ya, Meng. Gue berdua udah full job. Pokoknya sibuk udah caranya. Tahu lah, sibuk apaan sih? Orang kerjaan lu warawiri doang, kayak laler hijau kumpul di bangkai ikan. Sambar geledek apa lu? Jelasin, Den. Miing besok nyunatin, besoknya lagi Rosida ngawinin. Pokoknya sampai temunya besok, orang hajatan udah booking gua, Meng. Ya ilah, paling numpang makan doang lu, kayak ormas. Ya udah, saya nyari lagi. Gua disuruh jadi kenek, yang ada kursi tangan gua. Wah, ada cewek tuh. Ikutin ah, siapa tahu kalau jodoh bisa numpang hidup gua. Wah, dia masuk. Ini rumah apa kontrakan ya? Kalau dari pola-polanya sih kontrakan. Belum sempat kenalan, udah masuk aja. Intip kali ya, iseng-iseng berhadiah. Woi, woi, mau ngapain lo? Mau maling lu ya? Waduh, gawat, kabur. Buset dah, hansip songong bener dah. Kagak boleh nget orang lagi enak. Dah lu, sempak siapa ini nyangkut? Wah ya lu, kena lu. Maling kancut siang-siang lu. Kagak ada waktu buat lu jadi maling. Lah, saya kagak maling kancut, Bang. Ini bukti udah nyata. Mau ngeles gimana lu? Saya kagak tahu, Bang. Tiba-tiba ngikutin saya ini kancut. Maling aku, penjara ngantri. Lu kira kancut punya kaki pakai ngikutin lu? Udah bawa, Den, kita lapor ke Pak RT. Ayo. Nih teh, gua nangkep maling jemuran teh di kontrakan janda aja lo meli. Oh iya, silakan duduk, Pak. Buset, sama maling baik banget, sampai disuruh duduk. Gua rasa kagak denger ini dia, Den. RT, ini maling jemuran teh. Lah, iya bisa lah. Mau lamaran kan? Mau bikin surat izin nikah apa gimana? Wah, coba tuh maling jemuran dikata lamaran. RT budek, maling ini maling, medet. Hah, kering. Maling. Mancing. Ini dia mau mancing. Mau mancing apa lamaran lu, Bang? Sambar geledek apa lu, Milan? Tuh baca. Oh, maling. Bilang dong, maling apa ini dia? Maling jemuran. Buset, maling joran. Joran pancing. Waduh, jangan-jangan joran gue ya, lu colong. Kata gue ngeselin ini dia. Nih, baca budek. Oh, maling jemuran. Jemuran siapa yang lu colong, Bang? Sebenarnya sih, saya cuma mau ngintip doang, Pak RT. Tapi kancutnya ngikutin saya. Saya juga kagak sadar kalau tiba-tiba ada kancut di tangan saya. Apaan sih? Dia ngomong apaan sih, Lai? Lu denger kagak dia ngomong apaan? Buset, dia yang budek pakai segala nanya gua. Yang kencengan, Bang, kalau ngomong biar dia denger. Jadi niatnya saya cuma ngintip doang, Pak RT. Kagak niat nyolong kancut. Tapi saya kagak sadar kalau kancutnya kebawa sama saya. Oh, begitu. Jadi selain maling, lu juga dagang jeruk purut. Astagfirullahaladzim. Bagaimana urat kagak mau kenceng ini ngadepin dia? Kalau kata gua, ngetiknya yang lengkap apa lagi? Biar kagak capek bacot kita. Percuma Madet, itu aja udah gua kasih tahu. Malam lesong kemana tahu? Masa orang nyolong kancut disangka dagang jeruk purut? Hah, jualan perkutut juga dia lai. Buset, kok bisa jadi maling jemuran lu bang? Bodoh amat ah. Udah, gua aja interogasi ah. Lu orang mana bang? Saya warga baru pak, yang kontrak di kontrakannya Bang Doer. Yang bener lu, ntar gua telepon Doernya nih. Nah iya pak, telepon aja, biar dia kesini pak. Telepon Den. Buset. Yaudah, gua telepon dulu.